thank you for giving me the opportunity of being here. Let me introduce myself. I am Giorgio, Alessandro, Donà, Danioni, and I'm part of the founding team of KlimaDAO, where basically, as you will see, we try to incentivize the climate action through blockchain and the derivatives of the blockchain itself. As you see here, we are approaching a point of no return because we are emitting too many CO2, and the total remaining carbon budget of the Earth at this point is just 400 GT CO2e. So this is exactly why we have to start actioning now because it can get much before it can become too late. I don't know if everybody is familiar with carbon offsets, but we took the liberty of taking some cases for analyzing the emissions of Japan. And one of the most important sector of Japan is for sure the touristic sector. And as you can see, Japan emits 12 million tons of CO2 per year, because with like more than 1.76 million hotels room across Japan. So one of this sector is very polluting, and of course it can be much more improved with our product. So to avoid the worst effect of the climate change, what we need to do is basically implement and make the voluntary carbon market to grow. So for our estimation, the voluntary carbon markets needs to grow at least 15 times by 2030, or like possibly even more. So the solution that we try to propose is basically a solution that it's much better in terms of efficiency, because it allows everyone to basically access to the carbon offset market very fast. For instance, one of the most important things that KlimaDAO allow the users and the retail and the business or the users of the protocol to do is basically to cut the times of the sourcing of the carbon credits. So for instance, before KlimaDAO, the carbon market, you had to go through brokers that they will have to quote. So considering that you're calling persons which they are in the office, most of the deals get done through the OTC, and you have to respect the time of opening hours. So you also need to go for the payments, which it can take a long time. While with KlimaDAO, all the buying is absolutely immediate and instant, so anyone can just basically receive their carbon offsets for their purposes of retirement right after. Another thing that is very important is that with the normal market, the liquidity was very fragmented due to the fact that many brokers, they were holding carbon offsets, or they were big holders, which it was difficult to access, while on chain, everything is gone and analyzed through KlimaDAO. Therefore, the liquidity is much deeper than the normal market. Another thing which is very important for us is basically transparency. So through the use of the blockchain, first, one of the biggest things is, of course, avoiding the double counting. While with this kind of system, you also have a price. Therefore, you know exactly what is the price of the product that you're buying, in this case, the carbon offsets. While with the off-chain, going through the middlemen and the brokers, you will have the possibility of basically not knowing the price, or not knowing the kind of project, or knowing the kind of project, not knowing the price of the market. So the transparency was absolutely not present, and through our system, it's one of the main points. So what are the impact that KlimaDAO had so far? So we had more than 18 million tons of carbon credits in our treasury. We have more than 100,000 unique wallet holders. We have more than 100 businesses that they are using
our product in order to achieve their sustainability goal and like work also through that. And we created KlimaDAO, which is a carbon dashboard, which is totally free and allows basically all the people that access to it in order to see which kind of projects they are on chain, when they were tokenized, and how many are available. This is exactly what you can go if you go on carbon.klimadao.finance. Basically, you have all the amounts of tons, what is the amount that it has been tokenized, the percentage, and the unique token address for every vintage or every kind of product. It's a very cool product. Another use case that we have, which is very important for us to point out, is basically our green fee stack. So basically, we are integrated in SushiSwap. So on SushiSwap, you can have the possibility of turning on the feature where all the transactions that you do, our calculator basically calculates how much is the impact in terms of emission and offsets the same amount. So what you can do is basically doing good while using crypto, and this is totally automatic. Another thing that we do is a programmatic offsetting with some other different kind of centralized exchange. And this is really one of the best use case for blockchain use for carbon credits. So we really believe that in order to achieve this, you should go totally decentralized and totally transparent. And the numbers are, all the numbers that we received, you can clearly see that, giving us, they're bringing us everything in favor of like a ledger, which is public. It's public good, it's decentralized, and it's public, and it can be accessible to everyone. So I hope that it's a very, very complicated product, but I hope that you enjoyed. And this is our website. You can write me directly there, and I will answer to your question after. Hi, Dan. Thank you for your presentation. 視聴者の皆様に1点ご連絡ですけども、QA がございましたらですね、この Zoom の QA のタブの方にどんどん放り込んでいっていただければというふうに思います。ちょっと最後の方どれぐらい時間取れるかわかんないんですけれども、もし時間が取れれば、ちょっと QA の量次第ですけども、させていただきたいというふうに思います。はい。それでは次にしましょう。C3 のノートさんですね。Noto, can you hear me? Yeah, I can hear you. I can hear you guys. Yeah, thank you. So now it's your turn. Would you like to start your presentation? Yeah. Let me share the screen. Give me a sec. Can you see the screen? Can you see the slide? Yes, very clear. Sorry? Perfect. Okay, cool. So first of all, thank you to the JBA for organizing such an interesting panel and for having me here. So my name is Massimo Noto, and I'm one of the strategic partners at C3Up. So let me start the presentation. I will try to be very short and straight to the point. And please, if there are any questions, feel free to address these questions to me. So the main, what is C3Up? So C3Up is the world's first automated DLT system on the voluntary market. It's been founded in 2021 by a group of young and international entrepreneurs specialized both in blockchain and carbon markets. And what's the goal of the company? The company aims to revolutionize the voluntary carbon markets through blockchain and Web3 tooling. As you know, the vision of C3Up is to unlock
climate impact at scale. And the mission is to leverage blockchain technology to deliver strong infrastructures that can maximize the trading of environmental commodities, offering, improving the accessibility, the velocity in the trading of those certificates, improving, most important thing is also to improve transparency on the trading of such commodities. I guess most of you is familiar with the terms of carbon markets, but let me try to explain it in a very brief way. So one tradable carbon credit equals 1 ton of carbon dioxide, or the equivalent amount of a different greenhouse gas reduced or avoided. And whenever you trade carbon credits, so you buy or sell, or these carbon credits are issued, these, let's say, actions have been made only on a voluntary basis. So we are focused on the VCM markets, the voluntary carbon markets. What do we offer? So it's already live, two-way bridge. So the first one is basically stores carbon credits in a digital form on the blockchain. Second one is that at any moment, digital carbon credits can pull back out to the legacy markets. C3 also can integrate its own system through APIs with the major carbon credits registries such as Gold Standards, Verra, American Carbon Registry, Climate Action Reserve, and Plan Vigo. The relationship that we have with KlimaDAO is very strong. So we are basically the official technological provider of KlimaDAO. C3 utilizes the bonding technology of KlimaDAO to act as the offtake buyer of carbon credits. As you know, KlimaDAO has more than 100,000+ wallets active, and the bonding will allow C3 to have new customers. And so whenever KlimaDAO has new or with this actual amount of customers, also C3 will benefit of it. The offsetting tool, so it's a very interesting tool. It's already live. We offer a complete set of tools to offset and retire credits. And at the end of the process, a certificate, so an NFT of retirement is generated with an on-chain proof of that transaction. I want to take the opportunity also to show to you guys our new name of the company, and the new logo and the new website. So from now on, the name C3 app will be called QC3, and this is the new logo, and this is the new website that will be soon live. So we have a strong roadmap that we're gonna also update you guys with the latest events and updates on our site. So we want to really leave a strong message today that QC3 wants to revolutionize the market through blockchain and Web3, and we want to start from the voluntary carbon markets. Thanks for listening, and please feel free to address any questions. Thank you. Hi, Noto. Thank you for your presentation. So we have another presenter, Hashimura-san. Hashimura-san, 準備大丈夫ですか？はい、大丈夫です。はい。ちょっと時間がだいぶ余ってきているので、少し長めにしていただいて。大丈夫ですか？ありがとうございます。はい。はい。じゃあ、画面を共有させていただきます。
はい、こちら見れてますでしょうか。大丈夫ですかね。はい、大丈夫です。はい。はい、ありがとうございます。はい、改めまして、橋村と申します。まず簡単にですね、私の自己紹介等とさせていただきますと、私自身はですね、森というプロジェクトのですね、コーファウンダーというところの立ち位置と、現在ですね、林業とWeb3.0、ブロックチェーン技術等々に特化した JE フォレストという会社の代表を行っております。で、簡単な経歴を、時間もちょっとあれなので、本当に簡単にご説明すると、もともとインフラファンド等ですね、エネルギー分野に特化した投資ですとか、バリューアップなんかを担当しておりまして、で、本日の JBA の方で、運営に携わっていただいている、鈴木さんも所属する EY の方でですね、同じく、空港とか、ちょうど民営化が、非常に推進化された時期に所属しておった関係もあって、インフラ分野ですとか、あとは再生可能エネルギーのですね、投資関係のアドバイザリーということをやっておりました。で、その後ですね、証券会社に移りまして、そこでですね、クラウドファンディングの運営会社となりまして、そこの代表取締役を8年ほどですね、務めており、一応日本では最大規模の取扱高になるプラットフォームまで成長させていったというようなところが簡単な経歴でございまして、こういったところの経験を生かしてですね、まさにこの ReFi というセクターに、チャレンジしてですね、これまでの経験で、バリューを発揮できればいいなということで、スタートしているところでございます。はい。で、本日はですね、森というプロジェクトの簡単なご説明をさせていただきます。まずですね、森の目指すビジョンというところですけども、簡単に申し上げると、民衆の力を活用して、森林の持つ価値をエンパワーメントするというキーワードで進めております。で、今回、この後説明させていただきますけれども、森に関してはですね、主にカーボンクレジット、まさにKlimaDAOさん、C3 さんが話していただいたような考え方をもとに、いわゆる CO2 の吸収量という軸で展開はしているんですけども、また広い意味ではですね、森林の持つ多様な価値、多様な影響力というところに価値をつけていったりですとか、なかなか目に見えない価値を顕在化していくというところに広くチャレンジしていきたいなと思っておりますので、ただ、まずは非常に分かりやすいというかですね、マーケットに一定程度浸透している CO2 の吸収量という価値に着目した取り組みをまずは開始しているというところでございます。はい。で、まず、その CO2 の吸収量という観点で、プロジェクトが始まったその課題のですね、背景としては、多くの方が勘違いされている方もいらっしゃると認識しているんですけども、まず、森林というのは、なるべく切らない方がいいよねというふうに思われている方が少なからずいるのかなと。切ってしまうと、CO2 の吸収量は下がってしまうんじゃないかと。ということで、ご心配されるような機会が多いんですが、実は成長がですね、終えてしまって、非常に高齢になってしまった木というのは、基本的に成長がしなくなってくると。そうするとですね、基本的には光合成をして、その作用によってですね、CO2 の吸収量が上がっていくという形になるんですけども、木も基本的に呼吸をしますし、若い木でもですね、夜は呼吸として CO2 を排出しているわけなので、やはり高齢樹になってくるとですね、CO2 の吸収量より排出のが上回ってくるということになり、結果的にはその高齢樹のままですね、ほったらかしにしておくと、森としてのいわゆる CO2 の吸収価値というところが損なわれてきてしまうという側面がございます。なので、このあたりは本当に林業を携わっている方からすると、当たり前のことかもわかりませんけれども、適切なですね、タイミングで伐採をして、で新しい苗木を植え、育てていくという、こういう循環ですね、まさにリジェネレーションと言われるような、この循環というのが非常に重要になってくるところでございます。で、一方でですね、木を伐採して、木を利用するということは皆さんもおそらくイメージつきやすいところで、製材に利用したり、最近で言うとバイオマス発電のチップとして利用したりというのは多々イメージつかれるかと思うんですけども、一方で苗木を植えて、育てるというのは非常に労力もかかりますし、正直なかなか経済的なインセンティブが働かないというところで、もちろん全てではないんですけども、一部ほったらかしになってしまっている場所ですとか、あるいは天然更新という言い方を業界的にはするんですけれども、自然に木が生えてくるだろうという予測のもと、直接的な植林のような活動はしないというような場合も見られてしまうと
で今現在、その林業の業界ではですね、補助金を使って、苗木をするという活動をして、森林のその、循環というところを行ってはいるんですけども、どうしてもこの補助金頼みになってしまうと予算も限りがありまして、やはり森林の多い自治体さんなんかは、なかなかこの予算はすぐ使い切られてしまうというのが正直現状でございまして、なかなかこういったところに資金が回ってこないというのが大きな課題として認識しているところでございました。でこれに対するその我々の考えているアプローチというのが、冒頭申し上げた通りですね、すでに一定程度浸透しているカーボンクレジットというところの考え方を応用したいなというところで考えておりまして、一方で浸透していると言いながらもですね、やはりカーボンクレジットって聞いたことあるよという方は多々いらっしゃると思いますけれども、なかなか実際に取引したことがあるよとか、そういった申請手続きやったことあるよという方は非常に少ないんじゃないかなと思っておりまして、これがいい悪いということを言っているわけではないんですけれども、どうしてもその政府であったりですとか、専門家であったりですとか、あるいは何かしらの削減の義務ですとか、ペナルティをですね、業界的に有している大企業さんが中心となっているのが、カーボンクレジットのマーケットの現状でして、そこをその我々なりのアプローチで、いわゆる Web3.0 という考え方が非常に最近浸透している課題背景とか、その追い風的なものも考えながら、個人、いわゆる民衆ですね、多くの一般的な方も巻き込むような取り組みができないかというところで考えました。で、じゃあ個人を巻き込むときにどう巻き込んでいくのかというところに関しては、やはりその、環境に意識の高い方で非常にいらっしゃると思いますし、こういった方もどんどん増えているというのが現状かと思いますけれども、やはりその多くの方がなかなかその環境に対するいわゆる使命感だけで、じゃあ何か取り組もうかというのは、日々の生活がある中で、なかなかハードルが高いというのも正直否めないのかなというふうに思っておりまして、こういった状況をですね、打破するために、いわゆるその経済的なインセンティブですね、何かここでその大儲けしてやろうというわけでは当然ないんですけれども、ちょっとしたお小遣いが増えるよねとか、ちょっと普段より美味しいものが食べれるよねという、そのぐらいのですね、ちょっとした、経済的な嬉しさと、インセンティブがあれば、個人もより積極的に自分事として参加してくれやすいのかなと。あとはそのいわゆる遊び心、ゲーム性のようなですね、ゲームですとか、アートのような形で、最近 NFT はそういった、NFT ですとかブロックチェーンはそういった文脈で捉えられることも多いですけれども、それでいわゆる遊び心の分野をもうちょっとカーボンクレジットの世界に持ち込むことで、多くの一般的な方も参加しやすい状況になるんじゃないかなと。そういういわゆるムーブメントみたいなものを我々は起こしていけるようなプロジェクトを目指していきたいというふうに思っております。で、こういったアプローチをしていくことで、その、多くの方がカーボンクレジットですとか、その、カーボンマーケットに、結果的に自分事として興味を持って参加することになると、企業としてもですね、そのカーボンに対するアプローチというのが、どうしてもやらなくてはいけないこと、報告義務があるんで、ちょっと言い方はあれですけど、仕方なくそういう取り組みをしているという、側面も否めないところを、ある意味その個人の方が多くそういったものに関心を示していただけるような環境が作れれば、いわゆるその、そういった取り組み、そのカーボンオフセットであったりですとか、環境に貢献していたり、このMORIというシステムを使って何かしらの環境アプローチをすることによって、それを多くの個人の方が目にするというか、気に留めるような環境になることができるんじゃないかなと思っていて、そうすることによって、よりその、ペナルティとか義務的な考え方のアプローチから、よりその個人に対するダイレクトマーケティングですとか、コミュニティに対するブランディングですとか、そういった取り組みが新しい切り口として開けてくるんじゃないかなというふうに思っておりまして、こういったところをその我々なりに、いわゆる政府系、中央集権型の取り組みとは違う、全く競合するというよりは別の切り口でこの分野にチャレンジしていきたいなというふうに思っている次第です。で、こういったそのアプローチの中でですね、結果的にその、森林の中でその切る、植える、育てるという、そういわゆる森林の適切な循環に対して、その民間のその、いろいろ遊び心ですとか、ちょっと贅沢したいなという、その、人間の根源的な感情が元になって、資金が流入しやすいという、そういった仕組みをデザインしていきたいなというのが、我々の取り組みの大きなアプローチの考え方となります。
で、我々がやっているその森の簡単な仕組みをご説明させていただきますと、現実のですね、我々のパートナーさんであったりですとか、我々に対してアクセスいただけるようなですね、森林整備をする事業者さんに、集めてですね、その森林整備の、現実で行われるプロジェクトに紐づいて、森という、その我々のプロジェクト名そのままなんですけれども、森という名前の、いわゆるこのプロジェクトのオーナーシップを表彰するようなですね、NFT を発行しますと。で、その上でその森を持っている方が、現実の森林整備事業の中で、活動によって得られた、CO2 の吸収量のいわゆる増加分ですね。これを、いわゆるそのカーボンクレジットというような形のその iGreen という名前の、トークン NFT を、受け取ることができると。これは自動的にその我々は計測をして、その分をドロップするという形で、いわゆるそのウォレットにですね、持っているだけで、自動的にその現実の森林整備活動から得られるその CO2 としての便益が、享受できるような、形に仕組みとしてデザインしております。で、かつじゃあ、iGreen をもらってどうするんだというところに関しては、これをですね、現状はですね、我々マーケットプレイス等々は特にまだリリースしていないので、オープンシーであったりですとか、そういった一般的なその第三者が、取引を、取引を開放しているですね、マーケットプレイスで売り買いしたりですとか、あるいはその、相対でですね、取引した上でウォレット間で送付ということができるようになっておりますので、そういった中でiGreen を買いたい方、売りたい方っていうのがマッチングすることができ、で買った後にですね、そのリタイアメントと、で我々のサイトでバーンするページというのが準備されてますので、iGreen を持っている方がそのトークンをバーンすることによって、いわゆるリタイアメントで、これがそのもらったiGreenをすべて消滅させるような形でブロックチェーンに書き込む形になりますので、これがいわゆるそのカーボンクレジットのマーケットでいうオフセットと同じような取り組みができるということでですね、カーボンクレジットの仕組みをその民間の中で、かつ Web3.0 の考え方、アプローチに基づいてデザインしたというのが我々のプロジェクトの仕組み、大きな流れ、プロセスとなっております。はい。でですね、こういったその我々の仕組みを活用して、どういった世界観を実現したいのかなというところに関しては、まさにこの表で書かれている通りですね、その我々のプロジェクトを規定にして、森林の保有者であったりですとか、それを整備して、まさに先ほど申し上げた森林の循環をですね、していこうとされる取り組みに対して、NFT のですね、セールしたお金が回り、そこからその得られた資金で活動した CO2 の吸収価値が、結果的にiGreenという形で森を買った方、持っている方に還元されますと。でそれを企業に関わらずでは正直あるんですけども、主なユーザーとしては企業を想定しているんですが、森を持っていることによって iGreen を受け取った方から、企業さんなんかが iGreen を購入して、それをバーンしてオフセットすると。でこういったですね、いわゆるそのエコシステムというか、経済圏みたいなものが実現できればですね、これもその先ほど循環と申し上げてちょっとしつこいかもわからないんですけども、資金が回り、その資金が回ることによってより森林が整備され、そこから CO2 の吸収量が上がることによって、さらにその森を応援する形で森を買ってくれたユーザーにも経済的なメリットが得られると。こういった世界観を実現することで、適切にそのいわゆる、制度ですとか、ルールメイキングの世界だけでなく、その民間の群衆の力を利用して、資金が適切に循環する世界観を実現したいなというふうに思っております。はい。で、そういったところですね、もう簡単に申し上げると、その、森の目指しているこの、世界観の中で、本当にその森林整備に、めちゃくちゃ興味があるよとか、森林を何とか守らなきゃいけないという、そこまで強い思いとかですね、意思がない方でも、そういった循環の中に入っていける仕組みをデザインしたいなというのが、冒頭から申し上げている部分でございまして、森を、買うことでちょっと、お金が増えるなと、先ほど申し上げたように、ちょっと贅沢ができるかもなと、そのぐらいの感覚で買っていただいたりだとか、あとはまだ我々もこれからそのデザインですとか、UI やブラッシュアップしていく予定ではあるんですけども、そういった中でデザイン性だとか、世界観が気に入ったではない。ゲーム的な感覚で NFT をちょっと買ってみようかという方であったりですとか、それこそこれもちょっと人によって評価は分かれるものの、ちょっとよくわかんないんだけど、とりあえず話題になってるし、面白そうだから使ってみようかと
いう方ですとか、あと企業さんなんかでいうと、アイグリーンをオフセットすることで、その森林に対してどうかっていうのはちょっと正直よくわからないけれども、個人の方がいろいろこう持ってたり、個人の方が取引しているんで、これを理解していたり、これを興味持って、リサーチしている方には、我々がこういった活動をしていることは届くんじゃないかと。その既存のクレジットとなかなかその個人の方が、じゃあ、例えばちょっとこれ、悪く言うわけではないんですけども、J クレジットを買ったときにその J クレジットをオフセットして、誰かがその J クレジットをオフセットしたのかなとこう見てくれるかという、なかなかちょっと個人の方ってこうそれを気にして、経産省さんのホームページを見て、チェックしている方ってそんなに正直多くないんじゃないかなと思うので、そういったところにも SNS ですとか、いろんな個人の方が使いやすい、話題になりやすいところに取り組みがリーチできるというところに価値を感じていただく企業さんが、ある意味環境的な意識ももちろんありながらも、マーケティング目的で活用してみようかという方ですとか、そういったいろんなですね、思いで、この森というところに携わっていただける方が増えれば、それが特に森林の循環ですとか、その環境的な貢献ということを全く意識しないでも、知らない間にですね、貢献していたと。そんなような世界観が作れればいいなと思っておりますし、我々が言ういわゆるReFiという言葉の定義に関しては、こういった各当事者が気づかずも知らない間にですね、個人がそれぞれ何かしら自分の動機であったりですとか、いわゆるモチベーションがある中で参加したものが結果的に全て環境に行動につながっていたと。そういった仕組みをデザインすることが我々の考えるそのReFiという言葉の定義だというふうに思っております。はい。で、現状ですね、我々今、セールの第一弾というのをですね、今年の3月頃に実施しまして、その NFT に関してはですね、広島県の庄原市というところで、大体これ約という言い方ではあるんですけども、15ヘクタールほどのですね、森林を整備するプロジェクトに、資金が回る形で NFT を販売しましたと。現在、その30個の NFT をですね、パブリックセールという形で、誰でも買えるような、特にホワイトリストですとか、アローリストみたいなものは配らずに、誰でも購入できるような形でセールを行いまして、すべてありがたいことに完売している状況でございます。で実際、このプロジェクトを、NFT をですね、裏付けとした、プロジェクトが進行しているわけなんですけれども、下の方にちょっと途中経過の写真なんかも載せさせていただいているんですけれども、木を切ったりですとか、あるいはもともとこの15ヘクタールの中で、昔の林業事業者さんがですね、こう切って、そのままちょっと言い方あれなんですけども、放置されてしまっていたような箇所に、植林をして、CO2 の吸収量を上げていく、森林を、維持していくというところの活動を行っている最中でございます。で、現在まだアイグリーンの発行というところにまだ至っていないんですけれども、徐々にその植林がされて、循環が進んでいけばですね、今 NFT を持たれている方にアイグリーンがドロップされていくという形になっていく予定でございます。今後もですね、第2弾、第3弾と、取り組んでいきたいんですけれども、まずは今、第1弾のプロジェクトを丁寧に進めながら、進行しているという状況でございます。で打足ではあるんですけれども、その我々のやっているプロジェクトのですね、非常に大きな課題といえば課題ではあるんですけれども、現実のですね、こういった取り組みを裏付けとした NFT であり、現実の取り組みに連動して何かしらのメリットが NFT のホルダーさんに還元されるような形のものになりますので、非常に面白みを感じていただける方はいる一方でですね、なかなか現実の森林整備事業っていうのはトントン拍子に物事は進まずに、いろんなトラブルがあったりですとか、例えば雪がなかなか思って溶けなかったとか、最近もちょっと我々課題になっているところなんですけども、苗を、今バングラデシュからですね、仕入れて、日本の気候に慣らしながら植林しようという予定をしているんですけれども、そういったバングラデシュの気候になかなかちょっと日本の気候が順応しなくて、ちょっと思ったより成長が悪いんで少し待ってみようかとか、いろんな現実の、ある意味現実だからこそのですね、トラブルですとか、課題なんかが出てくるところがありまして、なかなかこのブロックチェーンですとか、暗号資産の業界に長く携わっている方からすると、ちょっとプロジェクトの進行が遅いよねとか、ちょっといわゆる刺激的な、本当に価格が乱高下したりですとか、ものすごく急な収入が入ったりとか、そういったところがない分、なかなかちょっと刺激という面では少ない部分はあるんですけれども、だからこそ、面白いと感じていただける方もいるんじゃないかなと信じて取り組んでおりますので、その辺のなんていうんですね、ブロックチェーンの取り組みの中では非常に進行が、スローペースというか、マイペースに感じられるようなこともあるんですけれども、
も、ただそこはやはり住み分けというかですね、だからといって無理に何か現実のものがですね、バーチャルに動くわけではありませんので、そこは我々の取り組みのある意味、特徴でもあるというふうな考えのもと、丁寧に取り組みを行っていきたいなと思っております。なので、また第2弾、第3弾を取り組んで、今後もこういった取り組みを拡充していきたいと思っておりますので、こういった取り組み自体にですね、興味がある会社様ですとか、新任事業者さんですとか、あるいはこの取り組み自体を一緒に広げていきたいと思われる会社さんをですね、ぜひお声掛けいただけたら嬉しいなと思っております。正直我々としてもこの森という取り組み自体を自社のだけで囲い込もうという思いは全くなくてですね、冒頭申し上げたように経済圏を作りたいなというふうに思っておりますので、いわゆる参加者ですとか、賛同者が多い方がですね、よりこの取り組み自体のですね、価値ですとか、いわゆる社会に対する貢献度というのは増していくのかなと思っておりますので、ちょっとオープンイノベーションというと、ちょっと若干ふわっとした表現にはなってしまうんですけれども、いろいろな立場の方がぜひお声掛けいただいて、賛同いただけるようであればですね、我々としても非常にありがたいと思っておりますので、ぜひそのようにお願いいたします。で最後にですね、ちょっと森の取り組みとは若干それる、サイドプロジェクト的なものを今進めておりまして、まさに今日ご参加いただいているKlimaDAOさん、C3 さんと共同しながら進めているところでございまして、この森と取り組みとは全く別の観点で、その日本のですね、J クレジットをトークン化して流通させる実験というのを実証的に進めております。で、J クレジットさんの発行する、J クレジットとの連携というのも中長期的には考えているからこその取り組みでは正直あるんですけれども、今、現状ではその森のトークンであったり、NFT とは全く直接的には連動しない形で、こういった取り組みをしたときに一体何が起こるのかなとか、流動性が増えるのか、価値がどのようになるのかと、非常にまだ誰もちょっと取り組んだことないというところで、いろいろなスターが出てくるんじゃないかなと思っておりますので、こういった取り組みを進めながら、特にグローバルのリーダーシップを取っているKlimaDAOさん、C3 さんの力を借りながらですね、日本初のプロジェクトとしていろいろチャレンジングなことをやっていきつつ、そういった示唆をですね、日本にある意味還元でき、環境省さん、経産省さん、林野庁さんのようなですね、J クレジットを運営する会社さんとも非常に深く対話しながら進めておりますので、そういった当局の関係者の方にもいろいろな状況ですとか、そこで得られたサジェッションみたいなところを共有して進めていこうかなと思っておりますので、こういった取り組みもですね、もしご興味ある方ですとか、一緒にちょっとやってみたいよという方がいらっしゃったら、ぜひ、当社ホームページからでも結構ですし、JBA さん通じてでも構いませんので、ぜひお声掛けいただけたらなというふうに思っております。はい。はい、以上で、私の方のプレゼンテーションを終わらせていただきます。ご清聴ありがとうございました。Hi, thank you, Shimura-san, for your great detailed presentation. I guess it's one of the most advanced projects in Japan. So, Suzuki-san, why don't we go to the next session? はい、了解です。EY ストラテジー&コンサルティングの鈴木です。ここから、今のお三方に私の方から質問をいくつか聞いてみたいと思います。Donì, Noto, and Hashimura-san, thank you very much for your great presentation. And I'm very excited to have such great pioneers in the ReFi spaces. So from now on, let me ask several questions to you. First of all, ReFi is the blockchain-based funding scheme. So ReFi has close connection with Web3 regulations or crypto asset regulations. So I would like to talk about the impact of recent tightening regulations on Web3 or crypto assets. So the first question is that, do you see positive impacts or negative ones? Can you provide your view? How about you, Donì? Donì, you're on mute, I guess.
Oh, okay. Okay. First, Noto, could you provide your answer first? Noto, I think you are muted. Sorry, my bad. Can you hear me? Yeah, sure. Yeah. So thank you for your question, Suzuki-san. Giorgio, can you? No. Okay. So I see tightening regulations on Web3 as a largely positive development. So regulation is a key driver of institutional acceptance and trust in any financial system. As you hear me? Yeah, we can hear you, John. As we strive to integrate Web3 and blockchain technologies in carbon markets, regulatory clarity can still confidence among market participants and foster wider adoption. It provides a framework to mitigate potential risks related to fraud and illicit activities. So while encouraging transparency and accountability. However, we must also be cognizant of potential drawbacks. So excessive or poorly designed regulation can inhibit the innovative potential of Web3 technologies. It can create unnecessary burdens for startups and developers and hinder the growth of the sector. Therefore, a balance needs to be struck between regulations that ensures security and trust and the freedom to innovate and explore new possibilities. I see. Thank you. Do you hear me now, Suzuki-san? Yes. Yes. Can you please provide your Sorry, I don't know what happened with the microphone. Anyway, I'm very happy that you asked me this question because I'm a lawyer. I'm qualified in Europe in 2 states. So most of the things that usually people ask me is about like regulation, and it's very important question. It's a very important question for me. So tightening regulations on Web3 can have like totally 2 different impacts. One can be totally positive and the other one can be totally negative. So we know how politics works these days. Sometimes there is a lot of people which they are old and they don't understand properly the technology. But if they have the right rules in order to allow people to build on Web3, the impact is absolutely positive. On the other hand, if you have people that they are too old and they don't understand the technology, or they are afraid of the technology because maybe they see it as a threat, they could create very poor regulation or bad regulation that could, again, like also as Massimo Noto said, they can inhibit and avoid people to bring technology. For instance, I would like to say something personal that I didn't think about. I've read the news that Japan is moving very closely to crypto, and they also took away the tax on unrealized gains. So this, for instance, is a new rule that brings a lot of positive and attracts also entrepreneurs to Japan. So in this case, for this case of this specific law, it's absolutely a huge and big positive impact. You both told us that the balance between regulations and innovations, and I think that is because ReFi market is still at its infancy. So well-designed regulation is very, very important for the growth of the ReFi market. Thank you. And next, I want to talk about the relations between ReFi market and
the existing carbon credit market. For example, the World Bank recently published a report, maybe not recently, but the World Bank published a report on carbon pricing. And the report stated that markets for carbon credits are growing very rapidly. In fact, for example, in Japan, Japan Exchange Group will establish a carbon market this October. So my question is that, do you think either ReFi markets or existing markets will dominate the other, or will they jointly prosper? That is the question. I'm asking this because by comparing to existing market, we can understand ReFi market more. So what do you think, Donny? Okay, this is a very excellent question, and I thank you so much for the question. So personally, I see the relationship between the ReFi markets and the legacy market as being one of the collaboration rather than a competition, you know? So because both the markets, they have unique strengths that they can work together and make the ecosystem much bigger. For instance, ReFi markets powered by blockchain technology can bring enhanced transparency, efficiency, and accessibility to the carbon markets. So with this new technology, we can streamline the verification process of the carbon credits and allow a broader range of people to access to it, also retail people or big businesses. So I see ReFi markets existing with the carbon markets itself, because what is needed now is for sure the legacy kind of carbon credits to be brought on chain. So I think that the two markets, if they play well together, they can jointly prosper. Thank you. Donny told that the collaboration is possible. Oh, thank you. How about you, Noto? Yeah, I mean, I fully agree on what Giorgio was saying. So in my perspective, I mean, ReFi and the existing carbon markets will likely jointly prosper. Their synergy can unlock significant potential, provide greater accessibility and efficiency in the carbon markets. Carbon trading markets, yeah. Okay, thank you. Some people might imagine the conflict between both sides, but that is not the correct view. Okay. And how about Hashimura-san? Do you have any idea about this? Yes. So I think thanks to the dedication of many professional pioneers, it has reached at a high level of systemized mechanism and reliability. However, the application layer seems not matured yet in Japan. So there is a great opportunity to democratize the existing carbon credit market by leveraging blockchain technologies and ReFi concept. So I believe we can make it more accessible to everyone by designing the incentive mechanism for carbon market growth to be aligned with the personal profit benefit. And also, I believe the rulemaking of how to recognize credit should be controlled by the central government continually, but it does not match the majority voting system, I think. But an application layers, such as the distribution or utilization categories, seems to be more likely to leverage the power of the private sector and ReFi players. Thank you. To realize such synergy, I think the regulation or the planning is very important, I think. Yeah. Thank you. Next, I want to know about the attractiveness and challenges of the
Japanese ReFi market from the in view of comparison to the global trend. So how do you see the potential of the Japanese market in ReFi spaces? And in other words, why did you partner with Hashimura-san? First, Doni, can you give your thoughts? Yes. So in my personal view, Japan holds an immense potential in the ReFi landscape because, like, let's face it, you are the pioneer, you are technology. Japan is super industrialized, super technology. Everything was born in Japan, to my view. Even if somebody can say that I disagree. Let's just think of everything that we're using. If we look around in our room, there is 50%. Of course, in Japan it's more common, but for us, I see all the technology here. So Japan, for me, has an immense potential, and we would really like to explore it because due its advanced technological infrastructure and considering the financial system, which is absolutely stable and have a lot of people that they keep investing in it, and the regulatory environment, in my opinion, these are the most important factors in order to create a fertile ground for the growth and adoption of ReFi applications. And about the partnership with Hashimura-san, the partnership is directly with C3. But what I can say is that when I came to Japan in April for ETH Tokyo, DAO Tokyo, and ReFi Japan, I see a lot of people that they were interested in our project Klima and in ReFi. So this made me personally come to my co-founders and to the DAO and explain them that, in my opinion, this kind of market in Japan is one of the most important markets for the next at least 20 years. So this is my personal view. I understand. Thank you. How about you, Noto? Yeah, I mean, I can confirm it. So Japan's potential in ReFis is promising. So considering its, sorry, can you hear me? Sorry. Oh, yes. Yeah. So considering its technological advancement and supportive regulatory environment, our partnership with Hashimura-san stems from his valuable expertise and shared vision for leveraging ReFi in combating climate change. So as for our partnership with Hashimura-san, is deep. His deep knowledge and strong connection with the financial industry make him a really strong partner. And in conclusion, while there are challenges to overcome, the potential benefits of the Japanese ReFi market that are significant, I believe that Japanese ReFi market can play a key role in shaping the global ReFi landscape. I see. So in this market, technology, finance, and regulation, both three capabilities are required. I understand that three capabilities are very important in this market. Okay. On the other hand, can you tell us about the challenges of the Japanese market? Do you see any shortcomings compared to European market? For example, if you find any fault in J credit, I would like to hear about what is missing in, for example, J credit schemes. How about you, Don? So despite its potential, the Japanese market does face certain challenges.
And the regulatory landscape, even if, as we said, it's progressive, can be complex and stringent. So this could potentially slow down the adoption of the new technologies, for instance, like ReFi. So additionally, there is a need to increase public awareness and understanding of the blockchain technologies and cryptocurrency in order to have more people to use them. So have like a wider acceptance. Compared to some European markets, the Japanese market might lack in terms of liquidity due to a smaller numbers of listed tokens. As you know, like it's difficult to list a token on a centralized exchange in Japan. But, and this could potentially limit the growth and the diversity of the ReFi application. But I think that if you have like the global adoption from big players, which can be like one heavy industry, I'm not gonna say names, but like, let's face it, like the car market is huge in Japan. If we might have like one of those names that they're gonna start using carbon credits and are gonna push for carbon credits and technology, at that point, I really think that most of, like not most, but the biggest challenges, they will be solved. I see. It is often mentioned that in Japan, it takes very long time to list new tokens or new cryptocurrencies to the exchanges. So some issues some issues are very identical, not limited to ReFi space, but also whole Web3 market in Japan. So how about you, Noto? Yeah, I mean, challenges for the Japanese market, as Giorgio said, includes a complex regulatory landscape and a need for increased awareness on blockchain awareness, sorry. So compared to some European markets, Japan, as Giorgio said, may lack liquidity due to fewer listed tokens, but you were explaining that this takes time. But nonetheless, these challenges also present big opportunities for growth and improvement. So I do see only potential here. Thank you. So for public awareness, Japan Blockchain Association or maybe Fujii-san and I have to work harder. So that is a very big lessons for us. Thank you. And next, I want to ask to Hashimura-san. Your business is based on decarbonizing effects of forests, but there are various methods or technologies that bring decarbonization. So what is the reason you focus on forest? Okay, so yeah, I think that, yeah, true. So yeah, I think also, yeah, there are many type of approach or any option in ReFi sector, I think. But in this like a short term, so what I like to work on is to design mechanism to attract many ordinary individuals and companies to show interest in the having a sustainable field with like a expectation of both emotional empathy and economic potential. And I thought my experience in the crowdfunding sector also would be fit this kind of approach, I think. And so I believe so forest sector would be appropriate to start of us, so which are linked to the original landscape in the heart of Japanese people. And Japanese people easy to imagine and feel familiar with the forest. And also forest features are not on only the low carbon function, but also the having a variety of value, such as the biodiversity or local job creation and beautiful scenery and a lot of in the flat
control as well. And also agree that the value of Japanese beautiful nature and forest is well understood by the global people. And as a project originating from Japan, so it would be easy to gain the global emotional sort of empathy as well. And I was thinking to start project from Japan, so also which has limited land physically and cannot compete in terms of the credit volume. So I thought it was the right way, the right approach to compete in terms of the background story, and that cannot be expressed in only figures. So your business is closely or matches to Japanese cultures. Yeah. Okay, thank you. So finally, I want to talk about the role of government. What kind of expectations do you have to governments or global rule makers? I want to hear about the expectations to Japanese or global or governments. First, Tony, can you give us your story? Yes. So I think that governments and global rule makers have a critical role in the shaping of the future of ReFi and blockchain technologies, as we said in the first question that I answered. Because like the moment that we have like a clear and consistent regulation that fosters trust and mitigate risks and avoid like gray areas or opaqueness or bad credits to come on chain or like even like be certified, only in that case, if we have clear rules that are widely accepted, we can allow for innovation and growth. So the governments in this case, like for instance, the Japan government can promote the standardization in areas like security, privacy, and interoperability to facilitate the liquidity to move from one place to another. And for instance, also the possibility of like tokenization of the carbon credits. The moment that you have someone that confirms that you can tokenize them, as soon as there are some rules, this can open all the market to a deeper liquidity and a much more user base that they're going to use the carbon credits themselves. Noto, can you give us your story? Yeah, I mean, I agree with George. I mean, governments and rule makers, they play a key role. So they can really drive the growth of ReFi by providing clear regulations and, most important, promoting standardization, supporting research and education, leveraging blockchain for public goods, supporting sustainable development, and facilitating international cooperation. This is a must. Lots of works left. Okay, thank you. But if we have the support of everyone, it's going to be easier to do this big burden of work. So this is also one of the reasons why I'm very, very excited to be here. I'm sorry to say. Yeah, it really is. How about you, Hashimura-san? Can you give us your thoughts? Okay. So yeah, as I said in the beginning, so I think the government has done its best to ensure the reliability of the system. But then I think the challenge now is to start an implementation stage by making a movement that involves many individuals not to be left behind on the global market. However, if the government focus on the making movement, so I think it may cause a breakdown of the reliable existing system. So I think the right approach is for the government to consider how to use the power of the private sector, such a ReFi player. So let's say the release API of the government or JCredit database or something like that. So I think it will be facilitate the private initiatives
on the application raised in the ReFi field. Thank you very much, you all. I think we have some keywords such as trust or public awareness or regulations, and I realized that we, as an industry body, we have to have lots of work to be done for both for public or both for government. For example, Japanese government, so it is a very remarkable talk, and we got much lessons today. So thank you very much, you all. So next, we have some questions from the audiences. So I hand over to Fuji-san. Okay, thank you, Suzuki-san. So we have several questions from the floor, and let's take a couple of questions randomly. So for the first question, it came in Japanese, and this is a specific question to Hashimura-san. So I was going to start speaking Japanese. じゃあ、橋村さん、ですね、森の NFT の保持期間、有効期間はって質問が、具体的な質問が来ています。期間内に都度アイグリーンが押される感じですかと。あと、森 NFT の価値が上がるパターンはどういうことが想定されますかという質問になります。ちょっと簡単に日本語で結構です。答えてください。書きました。そうですね。まず、質問自体が、期間の部分で言うと、現状ですね、これは、ホワイトペーパーに確か書いてあるとは思うんですけども、今回その NFT を発行して、その資金で森林整備事業をやるという、形になっておりまして、でその森林整備事業って何なのかというと、簡単に言うと、要は先ほど申し上げたように、古い木をですね、切って、もう成長しなくなった木を切って、で、新しい植林をしていくという、いわゆるこのワンサイクルですね。で今、我々自体は、別にこれは全てそうだというわけではないんですけども、なるべくソーセージを使って取り組んでいるんですが、ソーセージというと大体5年とか、6年ぐらいで、いわゆる成木になっていくという木を使っていく想定なので、そうすると5年間という形になりますし、一方でもうちょっとソーセージじゃないですね、いわゆる杉とかヒノキ、一般的な樹木でいうと、数十年間の、植林間になりますので、基本的には1回、切って、植林をするという、いわゆる資金がかかるところのワンサイクル分がその森のプロジェクトに紐づくアイグリーンという形になるので、ここは一概にどれだけの期間という確定的なものは申し上げられないんですけども、次の伐採期を迎えるまでというのが基本的な期間だと思っていただいて、大丈夫と思います。であとは森が価値があるパターンなんですけども、これはやはりアイグリーンという形でカーボンクレジットのようなですね、ある意味民間主体のですね、取り組みという形でやっているので、必ずしもJ クレジットですとか、政府系のカーボンクレジットのようにですね、価値が確定的に上がっていくかっていうのは、必ずしも申し上げにくいところなんですけども、ただ先ほど私が申し上げたような民間の企業が、ある意味コミュニティに対するマーケティングですとか、こういった森林に、森を通じて、少なからず森林に対して関心を持っていたりですとか、森の、経済圏の中でちょっと楽しんでみたいという方にリーチできるマーケティングの目的で、アイグリーンを使用される機会っていうのが、今後増えていけばですね、でそこに関しては我々もいろいろな企業さんとちょっと今お話もしつつ、一緒に取り組んでいこうという方向性にもなっているところもありますので、そういった会社さんがですね、先陣を切って、アイグリーンをオフセットのような形で使って、それをある意味 CSR 的な感覚でアピールにしていただけるような機会が増えればですね、必然的にそのアイグリーンの価値というのはご理解いただいて上がっていくのかなと
で、そこに対するある程度のその期待値の中での値上がりっていうことも多少想定できるところもありますし、それが結果的にあまり期待値を煽って何か価格を釣り上げるようなことを考えているわけではないんですけども、そういったある意味人々の期待っていうのが価格に現れてくるというところもある意味我々が狙っていることというか、それが結果的に森林に資金が循環していくことにつながっていけばいいのかなというふうに思っている次第です。はい。はい、thank you so much, Hashimura-san. So, let's get into the next questions. I think these are the most fundamental questions. One is how do you ensure carbon credit transparency, technically and practically? And another one is are the tokens compatible and can they be exchanged between different blockchains? Is interoperability ensured? Can I ask these questions to both of you, Donny and Massimo? I already answered in the chats. Yes. Okay. So, yeah. Which one you want me to go first? First one, transparency and technically and practically. Okay, so about the transparency, everything is assured to the blockchain, because when the credit gets retired or put aside and then gets tokenized, all the process from the tokenization to the use and all the traceability, it's all on the blockchain and can be verified at any time. And for instance, like you can use our carbon dashboard in order to see how many credits, which kind of project, the kind of vintage, and the numbers that you have. Regarding the transparency of the carbon offset for the legacy market, I think Noto-san is the person who should answer, because the person that is more knowledgeable between me and him. Yeah, thanks, Giorgio. Yeah, I mean, of course, transparency on the legacy market for VCM is the big issue right now. So as you know, both Vera, Gold Standard had an issue in, let's say, showing for some credits the real green technology of these credits. So I'm pretty sure that's why I'm also a big fan of blockchain and tokenization. The technology can play a key role in bringing more transparency for the trading of ECM. So whenever you buy a certain project, so you buy certain credits, you want to be 100% sure that those credits are legible and are 100% green. So that's the challenge. And we as C3, QC3 and KlimaDAO are working going versus this direction. So we want to provide tools that can facilitate the trading of these credits, first of all, through technology to bring more transparency in these markets. It's a challenge, but I'm pretty sure we are all in the right direction. Yeah, thank you. So this is my additional question. From my understandings, like Vera and Gold Standards, they're the traditional sustainability players. So, but last year they have decided to disconnect their carbon registry to ReFi ecosystem. So, what is the real relationship between ReFi ecosystem player and those traditional players? Is there a good relationship or bad relationship, or is this improving? What is the situation? Yeah. Yeah, this is it's a very good question. I mean, of course, it's the time will say. So at the beginning, of course, since these players are what you were saying are old school players, they're also themselves entering into a new era. So even themselves are doing some sort of blockchain consultation. So we are going to talk to them, for instance, in the next weeks with Gold Standard, because even themselves are looking at the blockchain, the tokenization procedures, because they see benefits by using those technologies. So
we will keep you updated, but as Giorgio was saying before, so the goal today is to have joint forces, because only through joint forces we can make the difference, and we can build a strong new scheme to avoid the problems, the last problems that we have been facing during this last month, especially during this last month. All right, thank you. So let's get into the last questions. Okay, let's take the latest one. When discussing about, I would like to say something, if possible. Yeah, okay. Please go ahead. All the people that have some questions, they can send me an email at legal@KlimaDAO.finance, and I will personally answer if there is no time. And to the people that are interested in meeting us and exploring any kind of partnership, we're going to for sure do a meeting, possibly even in Japan. So I know that the time is short, let's say, but if someone has some questions, we are here for you, because we really need questions and we need answers. Sorry for interrupting. Yeah, thank you, Donny, for your kind offer. We will share your email address to all the audience later. So let's take the final question from the floor. This is also the specific questions for 橋村さん。橋村さん、この、森のプロジェクトは J クレジットに登録森のプロジェクトは J クレジットに登録しているものではないということでしょうか。また、日本でベラなどのボランタリークレジットを使うことも検討されています。というような質問だったんですけど、どうでしょうか。はい、そうですね。現状で言うと、特に森のプロジェクトでいわゆるアイグリーンですね、に関しては J クレジットに登録するものでもなく、そことリンケージしたものでもないというのが現状です。で、同じく、ベラですとか、グロードスタンダード含めてですね、ボランタリークレジット、グローバルに著名なボランタリークレジットの機関の登録もするものではないというのが現状でございます。ただですね、こちらに関しては、その後々のところでいろいろとそういった施策というかですね、ある程度まずはですね、いわゆるカジュアルにこの取り組みに参加できるというところを中心に考えて、今、設計はしているんですけども、ゆくゆくはJ クレジットというのはちょっとどうかわからないんですけども、いわゆる海外のボランタリークレジットのパートナーさんとはいろいろ取り組んでいきたいなと思ってますので、そこは今後のところでは当然考えているところではございますという状況です。はい、ありがとうございます。So, thank you for all the panelists for taking the time. Now we will close this panel here. はい、ご参加いただいた皆さんありがとうございました。ちょっと1時間少しというですね、1時間半ぐらいかという、お時間で少し短い時間だったんですけども、最新のですね、ReFiの状況、それからプレイヤーの生の声を、お届けすることができたかなというふうに思っています。で、はい。で、ドニーとですね、マッシモ、あとドニーか。ドニー、are you gonna participate in WebEx? Yes, I'm gonna be a speaker at WebEx. The title of our speech will be Can Degen Save the Planet? And I'm flying there personally to give you more information about ReFi, KlimaDAO, digital carbon market, and a small talk if Degen can save the planet. So please come, and I would like to meet all of you. Okay, thank you. ということで、WebEx にも参加されるということで、フェイストフェイスで話すのも非常にウェルカムということですので、ちょうどですね、連絡先を皆様に共有しますので、ぜひ、ご興味ある方はコンタクト取っていただきたいというふうに、思います。はい、それでは、事務局の方、今日もうクローズしちゃっても大丈夫ですか？はい。ご講演いただきました皆様、ご参加いただきました皆様、本日はありがとうございました。最後に、JBA の活動につきまして少しだけご紹介させていただきたいと思います。日本ブロックチェーン協会
JBA はブロックチェーンの普及拡大及び社会実装を目的に2014年に設立された業界団体です。大きく3つ、力を入れて活動しておりまして、分科会、定例会、イベントでございます。分科会は5つありまして、それぞれの分科会で事業者様が事業を展開しやすいような環境整備に取り組んでいます。本日皆様はサステナビリティ分科会のオンラインイベントにご参加いただいております。定例会につきましては、事業を始める上でどのように進めたらいいかわからない、キャッチアップしたいという方向けに有識者を招いたオンラインセミナーを開催しております。最後のイベントにつきましては、情報交換やビジネスパートナー発掘のための機会を提供しておりますので、ぜひ開催の際はご参加のご検討いただけますようにお願いいたします。下にお問い合わせや会員企業様一覧、Twitter の QR コードがございますので、気になる方はアクセスいただけますと幸いです。以上をもちまして、JBA サステナビリティ分科会オンラインイベントを終了させていただきます。終了後にアンケートがございますので、ご協力をお願いいたします。本日は誠にありがとうございました。ありがとうございました。こちらで終了します。Thank you, Donny and Massimo. すみません。Thank you. ありがとうございます。